Ad ken-nṛeggem di tazwara n tesgit tajmilt n wass-a, ad tt-nerr i yiwen gar lecyax n tezlit taqbaylit, wagi d Ccix Xelwi Lwennas. Ass n 14 Simaggu 1950 di taddart tameqqrant deg Ḥesnawen i d-yelli allen-is win ara yuɣalen d ccix di ccna n teqbaylit kra iseggasen umbeɛd. Di 66 i yexdem tizlit-is tamenzut, A sseɛd-iw a wi k-yessnen, u di 1970 i iɛedda di tedwilt n Crif Xeddam, ad fell-as yeɛfu Rebbi ula d netta, Iɣennayen uzekka. Ufiɣ-d iman-iw ḥemmleɣ lfenn-agi, dɣa tebɛeɣ seg iman ar tura. Je n'arrive pas. Il y a trois fois ici dans ma vie, wakken ad ḥebseɣ. La première chanson composée, c'est à l'âge de 16 ans. A sseɛd-iw a wi k-yessnen. D lweqt i ixeddmen leɣna. La musique, c'est le temps qui fait la chanson, la musique. 73, seg wakken ifud ccna, ixdem tizlit Ttxil-m efk-iyi ad sweɣ. Ttxil-m efk-iyi ad sweɣ, iẓuran lḥub ḥerqen, iẓuran lḥub ḥerqen. Aman ay d-tefkiḍ d ddwa, ɛemmdeɣ-ten nekk xas luɣen, ɛemmdeɣ-ten nekk xas luɣen. Tura afennan, bien sûr, ad d-iḥku ayen yettɛici, amek yettɛici di lweqt-nni, ayen yettḥassa, ayen yettwali, c'est ça. Tasfift-is tamezwarut ixdem-itt ɣer Meḥbub Bati, 1974. Xelwi di tudert-is ixdem daɣ lḥirfat i s-iɛawen tawacult di lawan ideg i tewɛer tudert n wemsedrar. Yella d win yettseṭṭilen neɣ d akuafur, d axeddam yessizdigen deg uɣerbaz d-issufuɣen iselmaden di l'École Normale n Tizi Uzzu. 1978, ixdem kra n tmeɣriwin, idda yid-s Meɛṭub Lwennas, ad fell-as yeɛfu yerḥem, ameddakel-is i iḥemmel ugar. Di tallit-nni, yessawal-as Lwennas aselmad-iw neɣ ccix-iw. 1979, Xelwi Lwennas iṭṭef abrid-is ɣer Fransa. Iqsed qbala tamdint n Nice, anda tuɣal teffeɣ targit-is, imlal akked ccix-is, Ccix Lḥesnawi. Mi d-yuɣal ɣer Lezzayer, Xelwi ixdem tizlit Am ass-a ad d-uɣaleɣ. Umbeɛd, finalement, nekkini mi t-id-ẓriɣ, ɛiwdeɣ-as i la chanson-nni di lbabur. Ɛiwdeɣ-as, nniɣ-as daɣen, qqareɣ-as daɣen-nni ad ruḥeɣ, ad ruḥeɣ, am ass-a ad uɣaleɣ. Daɣen ar ɣur-s. Finalement, i sin nɣenna ttfu. Netta ur d-yuɣal ar tmurt, nekk ur uɣaleɣ ar ɣur-s. Tagi akka, tnejbis-iken. Ad ruḥeɣ, ad ruḥeɣ, am ass-a ad uɣaleɣ. Nniɣ-as qqim di lehna, ma ad twaliḍ. Di tefsut 1980, Xelwi idda uḍar-is ɣer tesdawit n Tizi Uzzu, anda i d-yefka afud s waṭas i wid yettnaḍaḥen imir ɣef yidles amaziɣ. Yulyu 2016 di ttbiṭar, anda akken i d-yecna i yimdanen Ayetma i yewɛer ttbiṭar, d winna i d as-d-issawlen. Dɣa iqqim dinna tallit, yettruḥu gar Neddir Muḥemmed akked Balwa. Di 25 si Tubeṛ 2016, i tikkelt taneggarut i yuɣal dɣa ɣer tesbiṭer-agi, anda yessufeɣ tarwiḥt di 3 si Wamber. Anaẓur i wigad i t-iḥemmlen. Vraiment une perte, ulac un remplaçant, il y aura pas de remplaçant. Ccna taneggarut, yili yesǧel akk ass amezwaru le studio ar Meḥbubati, deg wass-nni ar ass-agi di 75, on a resté fermé, neṭṭef di teqbaylit, aql-aɣ mazal-aɣ di teqbaylit. Lḥemdullah, yemmut d azedgan. Yeǧǧa-d agerruj ineggura. Win yemmuten yeǧǧa-d, am akken ur yemmut ara, mi Lwennas Xelwi. D yiwen ucennay, d yiwen unaẓur i d-yefkan aṭas i ccna n teqbaylit, deg wasmi meẓẓi, ɛeddan 40 sna-agi netta tura iqeddec, yewwi-d aṭas i ccna n teqbaylit, surtout yewwi-d un style deg yiman-is. Daymi yewweḍ ar wanda yewweḍ, yessuli yisem-is ar ccwawt anda ur yezmir ad t-id-iṣubb yiwen. Xelwi Lwennas ur yettmettat ara, Xelwi Lwennas mazal-it d tigejdit gar tgejda n wigad iruḥen uqbel-is akked tgejda n wigad iruḥen umbeɛd-is. D azamul ameqqran n ccna n teqbaylit, yesɛa gar 300 ar 500 iḍrisen i yura. Awal aneggaru, ayen i d-yeǧǧa Lwennas Xelwi, ur s-iḍer ara am uglim-nni f izzin wuccanen. Ufan ad yeqqim, ayen i d-yeǧǧa ad yeqqim toujours ines. Vraiment d afennan ameqqran u d aḥninan, win i s-d-isawlen, il est là, Xelwi, il a jamais refusé un gala, neɣ ama solidarité, ama il a jamais dit non, yessin acu d non, idrimen-agi ur ihedder ara akk fell-asen netta. Donc, ass-agi waqil yeǧǧa-d un grand vide et c'est une perte pour la chanson kabyle. Xelwi Lwennas, c'est un sage. Teẓriḍ, cubaɣ-t am Ṭaleb Rabeḥ. C'est un artiste qui se considère pas, ur iḥseb ara iman-is d ameqqran, mmi-s n tfamilt, yettsetḥi, ihedder ara aṭas. D argaz lɛali, un bon chanteur, une voix exceptionnelle. S yiwen n wawal yenna-yasen: "Qqim di lehna a ddunit, ma d kenwi ar timlilit." Nekni, ad s-nini ruḥ di laman, iɣsan-ik di lǧennet, ad fell-ak yeɛfu yerḥem, ɣas teǧǧiḍ-aɣ a Lwennas, teǧǧiḍ-aɣ-d izumal di lfenn. Akka, tajmilt n unaẓur Xelwi Lwennas, fell-as yeɛfu Rebbi, i d-smekta almi tuɣal ass-agi n lǧemɛa d uzekka n ssebt ar tkemmel tejmilt n unaẓur Xelwi Lwennas, tajmilt i d-ihegga uxxam n yidles n Lmud At Mɛemmer di lwilaya n Tizi Uzzu. Akka, amarezg n win i ɣ-yeǧǧan, acu kan yeǧǧa-d, akken yenna diɣen umyaru ameqqran Dda Lmud At Mɛemmer, yella wabɛaḍ yella ulac-it, yella wabɛaḍ ulac-it, yella akka, d tudert ttɣiban yergazen, ttɣiman-d yismawen.